sangkan jalupo malalanjutan kawa membuang anak di Bukit Limau Sarian. Nomor 8 lala jalan kini kamasuk nomor 9. Kok iya nawaru kadiyo kanalamu tolong petinggalkan mano saja ladu sana warajo cuba buka malah saluang rapa pitunang di sinanado carito malah membuang anak di Bukit Limau Sarian. Matukara babnya ambo sendiri maknamu chandra si kumbang binan pirin asmara sawa katu dio idui. Bekawaya bukan cadik pandai parintang lusana di mano sayu di Maluku Sri namu salase manangan nak sangampe kau yang nomor 8 lari tinggalan pol 9 kita tampuan supaya rusana sanang menanganya dengarkan mana nyatanya ngato kok dak olu saman radio kini ko saman media tentu saman baru-baru urusana kita bayo lo pikiran kana mana yang biasang kawan naburuanya disambung malah carita nangko batinganinya rupo itu kita bilang malah ete jus bahijar padu joinya alimudin rundiang sudah etong salasai pangana malah badan inyo kok dirantau balamu-lamu rupo iku tentu nagari ndak kata cari kok nyampang leado juo ado bangunan di nagari atau leado juo pulang ke kampung rasoi di juo mandewang apa benei ala juo malah pipata minang cuapu bana ketinggi tabang bangau marao nyo ke kubang juo cuapu bana jauh marantau mawali nyo lalu sana okanagari layu hari malam suatu hari naninya si Alimudin malalamu di sungai Panu ada pelo malara rumah wete jus paijal lampian 5 tahun di sungai Panu tentu taraga pulangkan ngapuang
tahu malayo kata saninya waitu wana kok dietang naninya kini ete isbaijar nyawari tahu pulo malaka patu baso balik ke korang kampung Pagalu wana kanagari labie kaninya jauh di rantau nang kampung tabayang-bayang dak lamo rupak kami di nagari pada lamo limo baliari pulang balik paei itu wana malah dia tongkan naninya malah limudin itu pulau tapi de apa malah jamak sungai panu pinta balaku kandak layu di minggu bari hisua inyo pulang penei kok nyampang malah pulang karena hari di kampung rumah kadibangun baitu wana katanya indak wana rumah nangadang dua kamar saja jadilah kata alimuddin baitu wana malah pangananya tapi kok dapet kandak di hati kok lera sakit dapet dengan satu samu matu bola rusana Sarupo lai korepenei Abiari kawa bilang pakan kira bipakan matabayu pakan kaduo pulang kanagari isi dapet malah ke atas Sanjoto pulang ke kampung naik oto Jayakari barangke malayo sanjo dari sungai panu ke menuju nagari rampasisi di Sawakatu itu memang jalan banyak sama lagi tahun 90 banyak buruak jalan dari sungai Panua ke Pasisir baitu wana malah kok dietong manurik kabayo barito baitu kalau dibilang dari sungai Panua ke Pasisir maduari 2 malam tiba di nagari baitu malah barito dari dahulu tapi deinyo malah ete isbaijer padu yo si alimuddin anak letingga malah yo camat sungai panu pangana padu nako ko nyampeng selamat di nagari dian suah membangun naon tuanei ada sekarang lakang kuang retenei hari 2 malam malam menuju kampung kalau datang minyak badu untung teka dia lah kiranya tiba di nagari
Latibo malari korang kampung tibo di daerah Watang Kafe Oktu Wenei Anak peralu saja bawa pulang piti simpanan nama bau Dirantau hati sana kok di kampung waduh sana ala wedo pula aku wenei di kampung malawatan kafe kanior talua padang kadua diburi kampung menatap dulu tampe adiknya Pak itu malah keduanya nyawari tahu malah detek jus bayejar naliko koma suami ambo kok nanaya anak ambo nanda ulu maningganya di Indopuro dek kandu engei Naniko memang orang Watang Kafe tapi kampungnya di Watang Kafe manuri kabayo barito tasawi kampung daerah Jalan Baru de untung ado udah ko itu mana kato ete tu manika kami di Sungai Panul Lalimo tahun kami sudah nikah de ado komale barasaki di rantau orang niat kami pulang di kampung ko iyo ka membangun tibo di rumah gak dua kamar saja rumah di bangun di Dari dahulu sampai kini kok lewat piti dari rantau sana sayang kesadonyo Cuitulah nasib ete jus bayijar tapi kok bangse pulang di rantau du sana na ado kabatanganyo labut di kain salai kesudan Mendangan kata wala serupa itu seminggu baru di kampung Oh mama ya dia lama bantu membangun malah di nagari Tukang pun ada pulau bahan sana pencarian Memperalu saja tentu dicari Kok le sudah waktu sebulan angko Tentu bisa malah kadiuni Oh di dalam katu di kampung tu banyak dan lain nama tanya Dulu anaknya ada upai karantau kini di mana kandangnya Memang banyak kawan-kawan bertanya Dusana lai kawan sama kadang ado Ku anak malah nangka disawi Dek bangsa dulu dirantau Kok kamari pai anak ambo
Onak tantu diambu dole painya Cuman seorang layale tapi kabaan asinyo Kode awak bansat lor puiku Awak bansat ayahnya meninggal Maraseyu onak kandung